hebbt wi ja graad de Feddern maakt. Ja. De leggt wi jetzt nu weg un wüllt noch en Slötelanhänger maken. Dat kann denn so utsehn. Ok anners, ne? Dat is ja, wenn man de Knoten eenmal kann, denn. Das ist ja auch wieder der Kreuzknoten. Ja. Oder? Krüüzknütten. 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 Dat is manchmal op Platt nich so eenfach. Also, vele Wöör gifft dat nich un denn mutt man dat even ümschrieven, ne? Ja. Aver Krüüzknütten, ganz klar. Lass uns doch auch wieder jeder einen Schlüsselanhänger machen. Ja. Ob du die Perlen nimmst oder nicht, kannst du gleich selbst entscheiden. Und genau, such dir doch einmal ein Garn aus. Noch, genau. Rosa. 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 Ik nehm rosa. Wie lang schüllt de nu sien? Ja, das ist auch wieder. Wat is hier los? Ah, dat is, weil dat, das recycelt ist. Dat is recycelt. Ut wat nochmal? Segg nochmal, wat. Das ist wirklich aus Fabriken, die, ja, T-Shirts zum Beispiel herstellen, und das sind die Abfälle davon. Ah, de Affall warrt also. Das wurde früher wirklich immer weggeschmissen und jetzt wird das halt recycelt und ist halt so ein Trend. Nahaltig. Ja. Genau, du brauchst einmal 1,10 Meter, einmal 50. Denkt man immer gor nich. Und einmal 40 Zentimeter. Ja. 1,50 Meter? Nee, 1,10 Meter. 1,10 Meter. Oder 1 Meter. Es kommt immer so ein bisschen auch auf die Stärke an, wie dick das Band ist. Ja. Bei dir vielleicht sogar ein bisschen weniger, aber zur Not können wir ja lieber was abschneiden. Ja. Genau, einmal 40, 50 und 1,10 Meter. Ik laat jetzt ok den Knoten mal in, weil dat maakt dat ja an'n Enn ok ut. Vielleicht ist das aber auch das 40 Zentimeter lange. Ja. Dass du das gleich fürs Kürzeste nimmst. Fertig. Wat, segg noch mal, wat ik bruuk. 40, 50, 110 Zentimeter. 40, 50. Also, 40, 40, 50, 1,10 Meter. 40 kannst du direkt erstmal beiseite legen. 40 legg ik to Siet. Dann kannst du dir einen Ring aussuchen. Ich hab hier einen rosa oder grau, aber die hat man ja auch manchmal wirklich zu Hause oder von irgendeinem alten Schlüsselanhänger, ne? Die kann man ja immer Kann man immer nutzen, wat man denn ok hett, ne? Ja. Ik nehm düssen hier. So, jetzt legst du dir beide mittig, also knickst sie quasi in der Mitte. Un denn lütten ok. Beide. Beide in de Midd eenmal. Und ich leg den kleinen jetzt quasi, ja, in den Bodden rin. Ja. Und dann machst du einfach eine Schlaufe, dass du es hier durchziehst, durchlegst quasi. Eenmal dörch den Ring dörch un denn. Ja, du machst es schon automatisch, ne? Genau. Ja. Genau. Kieken, dat dat allens ok glieks lang blifft, ne? Liegen in der Mitte. Ja, wenn das hier so, bei mir ist es jetzt ein bisschen. Ah ja, jetzt liggt de in de Midd, weil man se vörher. Genau. Ach, sehr plietsch. Bannig plietsch is dat. So. Und jetzt kommt der, was? De Krüüzknütten. Ich liebe, super Wort. Du hast die kurzen in der Mitte liegen, genau. Die langen legst du dir nach außen. Und dann legst du, fängst mit rechts mal an, dir den so rüber. Den legst du wieder über den ersten rüber. Baven röver. Ja. Dann entsteht hier eine Schlaufe. Du greifst hier in die Schlaufe rein und holst in dat Lock den linken Faden raus. Un haal em Das Band. dor dörch. Ja. Un treck fast. Genau, gucken, dass wieder die Mitte schön glatt und gerade liegt. Und die beiden ziehst du, zieh gar nicht so fest, also nicht so fest, wie man kann. Dat is ok anners, ne? Dat is ja vööl elastischer as dat annere, dat is ja so 'n richtiges Goorn un dat hier is, wenn man överleggt, Genau, das ist halt wie ein T-Shirt. Genau, wie elastisch T-Shirts sünd, denn kann man sik dat vörstellen. Ja. Ah, eersten Knoten maakt. Genau. Und jetzt kannst du immer weiter von rechts knoten. Dann wird der Knoten aber gedreht. Vielleicht machst du's so. Ja. Ich würde es jetzt so weitermachen, dass ich den abwechselnd mache. Das heißt, von links rüberlege, den hier rüber, also eigentlich genau spiegelverkehrt. Un ik maak dat sotoseggen genau so gliek, as du mi graad zeigt hest. Genau, dann sehen wir gleich mal, wie verschieden die dadurch aussehen. Und du machst es immer von derselben Seite. Baven un dörchkrieken. Ich kann hier bei mir zum Beispiel auch noch mal zeigen, wie man die Perle dann einsetzt. Ah ja, de Holtperlen harrn wi je. Dat heff ik schon wedder ganz vergeten. Genau, ich habe hier jetzt einfach den Knoten ein paar Mal gemacht, immer abwechselnd von rechts und links. Durchs erste Band kriegt man die Perle immer noch ganz gut durch. Und dann geht das besser mit der Nadel. Man kann auch eine Haarnadel nehmen. Ne? Und die dann, das funktioniert auch. Ja, 'ne gode Idee. De hett man ja eher to Huus as. Und dann nur durch die inneren beiden. Und dann macht man den Knoten wieder von unten unter der Perle weiter. Natürlich da auch wieder nicht zu fest. Ah, un denn warrt se eenmal, hett se en Nest sotoseggen. Un is, genau. Ja, un bi mi süht man nämlich jetzt schon, dat sik dat dreihen deit, ne? Ja. Fangt an, man denkt, man mutt dat irgendwie wedder torecht zuppeln. Aver ik maak immer den glieken Knoten un denn dreiht de sik hier wie en Karussell. Dat maak ik jetzt ok wedder so lang, wie ik dat Lien mag, ne? So. So, und zwar am Ende. So, dann legst du dir eine Schlaufe. Wie groot? Ja, egal. So, genau. Okay. So. Also, dass du hier ein kurzes Band hast. Hier ist die Schlaufe. Weiß nicht, so Daumenlänge, ne? Ja. Kann man sich vielleicht ganz gut merken. Und mit dem langen Band wickelst du jetzt um alle herum. Ik legg dat Band röver, ne? Över den annern, so dat ik dat fasthool sotoseggen. Und schön ordentlich, dass du Band an Band, umso schöner sieht's natürlich dann auch aus. Nicht zu fest, aber dann doch wieder fest genug, ne? Da kriegt man so mit der Zeit einfach auch ein bisschen das Gefühl dafür. Dass du so, ja, vier, fünf Mal oder auch so, also dreimal würde ich immer schon mindestens drumrum wickeln. Und wenn du wieder vorne angekommen bist mit deinem Gewickelten, gehst du durch die erste Schlaufe wieder durch. Dörch de Slaufe dörch. Genau. Hältst es fest und ziehst. Hool dat fast. Un treck. Ach. Ziehst so weit, dass dieser Knoten hinter deinem Gewickelten verschwindet. Ja, dat is Und dann kannst du, bei mir ist er jetzt komplett verschwunden, ansonsten schneidet man den unten ab. Hier oben auch ganz kurz. Dat kann man ruhig afsnieden, dor passeert denn nix mehr. Ja, fein. Und die Länge. Also bei mir ist es jetzt so unterschiedlich, ich würde es jetzt noch mal auf eine Länge bringen. So, leve Lüüd, wi hofft, jo hett dat gefallen. Wi hebbt nu wedder ordentlich rümklütert un ji köönt dat Radel wie ümmer op www.plattfindtstatt.de oder op lüneburgischer-landschaftsverband.de runnerladen un kieken, wat denn so an plattdüütsche Spraak bi jo hangen bleven is. Wi freut uns op jeden Fall ok schon op de nächste Folge Kreativwarkstätt op Platt un wünschen jo veel Spaaß.